Öncelikle hoparlörümüzün körünü değiştirmeden önce hoparlörümüzü güzelce temizlememiz gerekiyor. Bu temizliği yaptıktan sonra daha önce sipariş vererek internetten aldığım amortisör körüklerini güzelce yapıştıracağım. Yapıştırma için hoparlör tutkalı var veyahut da alternatif olarak body var. Hoparlör tutkalını aradım ancak bulamadım. Bazı sorduğum dükkanlar ya biz bir de body de yapıyoruz, gerek yok bence hoparlör tutkalına dediler. Sonuç itibariyle onlar daha uzman olduğu için ben de onları dinleyerek body edindim. Daha bulması kolay. Şimdi ben hoparlörümü temizleyeceğim. Temizlik bittikten sonra da yapıştırma işlemine geçeceğiz. Temizliğe ıslak, hafif nemli bezden yapılabilir. Yılların tozu, pisliği var üzerinde. Ne kadar iyi temizlersek yapışkanlığı da o kadar iyi olacaktır. Tabi eski körünü de önce sökmeyle başlamak gerekiyor. Körü bu şekilde nazikçe, zarar vermeden hoparlörümüzün kağıt kısmına sökmeliyiz. Üretici bunu arkadan yapıştırmış körünü. Daha doğrusu bir tarafı arkadan, bir tarafı ön kısmına yapıştırmış. Ben de aynısını yapmayı deneyeceğim. İnşallah muvaffak olurum. Orijinali gibi tekrar olur inşallah. Orijinal hoparlör Lancia marka. Arkadaşlar muadilleri var hoparlörün farklı markalarda. Ancak üretici bunu tasarlarken teybine en uygun hoparlörü seçiyor. Amfisinin en iyi çıkış verebileceği, işte ohm'da, watt'ta en iyi performansı alabileceği hoparlör seçiyor. Yeni almak yerine bence hani böyle tamiratı mümkünse orijinal hoparlörlerinizi tamir edin ya da ektirin bence. Tabii ki orijinal teyp kullanıyorsanız. Ama yok ben orijinal teyp kullanmıyorum, zaten tesisat yapacağım diyorsanız tabii ki o zaman da sınırınız yok. İstediğiniz marka, istediğiniz amfiyi alarak işlemi kendi ses tesisatınızı yapabilirsiniz. Şimdi ben bu temizliği bitireyim arkadaşlar. Zaten görüldüğü üzere sadece bu körü temizleyeceğim. Sonra hoparlörü sonra da yapıştırma kısmına geçeceğiz. Buraları iyice temizlemeniz önemli arkadaşlar. Çünkü ona göre daha iyi yapışacaktır. Ne kadar temiz olursa o kadar iyi yapışacağı anlamına gelir. Arkadaşlar temizlik işlemini tamamladım.
Şimdi balimizi hoparlörümüze yaydırıyorum. Bu arada körük birazcık büyük geldi. Bakalım, kafamda bir teknik var. Eğer uyarsa bu şekilde devam edeceğiz. Uymazsa ise bir küçük boyunu söyleyip tekrardan aynı işlemleri gerçekleştireceğiz. Şimdi burada bir püf noktası ise balinin kurumaya yakın körüğü yapıştırmak gerekiyor. Yoksa körük kendi kendine şey yapıyor. Malzemesi gereği baliyi görünce salma yapıyor. Bu durumu ortadan kaldırmak için de balinin kurumaya yakınken yapıştırma işlemine geçmemiz lazım. Şimdi çevresine baliyle dolaştırıyorum. Evet değerli arkadaşlar, baliyi çok ince sürdüğüm için hemen kuruyacağını tahmin ediyorum. Bu arada söylediğim şu, körük biraz bana bol geldi. Bu sebepten dolayı, yani çapı uymadı sanıyorum. Ölçtüm, 15 santim. Hoparlörümün çerçeve çapı var. Ancak körüklerde 13 ya da 15 santim var. Bu durumu da ortadan kaldırmak amaçlı ben kestim. Bakayım, deneyeceğim. Eğer olacak mı olmayacak mı ben de bilmiyorum açıkçası. Olur ise sıkıntı yok. Olmaz ise küçük körük ya da aynı birebir körüğünü bulmayı deneyeceğim. Arkadaşlar, körümüzü bu şekilde, bir de hoparlörümüzün arkasını çevirerek böyle bir cisim vasıtasıyla tam yapıştığından emin olmak istiyorum. Bu sebeple komple tekrardan bastırılarak dönüyorum. Şöyle ki o birleşim
çalışacağım. Umarım istediğim sonucu elde edebilirim. Şimdi arkadaşlar plastik kısmına daha bali sürmedim ama nasıl bir duruş şu olacak hoparlörün, onu merak ediyorum. O yüzden yerini şöyle güzelce yapmaya çalışıyorum ve bence gayet iyi görünüyor. Tek sıkıntı şu birleşim noktasında sorun yaratacak mı bana? Şu kısımda. Çünkü burayı kesmek zorunda kaldım. Bu 17 santimlik ama buraya tam oturmadı. Yani büyük geldi. Kessem bu sefer şey olacaktı. Çapı tutmadı yani. Şöyle cetvel yardımıyla da ölçtüm. Çap 15 santim geliyor arkadaşlar. 13 santim veya 17 santimlik var hoparlör körü. Bu sebeple de bizim aldığımız büyük geldi. Şimdi plastik aksamına geçebiliriz. Arkadaşlar körümüzün iç tarafını yapıştırdık. Şu an dış kanadını yapıştırmaya başlayacağız. Bunun için öncelikle plastik aksama bir miktar bali sürüyorum. Sürdükten sonra yerine oturtarak yapıştırma işlemine geçeceğiz. Balimizi ben böyle küçük bir karıştırıcı ağaç ile buraya uyguluyorum. Güzel oluyor. Siz de farklı bir yöntem bulabilirsiniz. Şimdi sürdüğüm noktalara hoparlörümüzün körüğünü yapıştırma işlemine geçiyorum. Sabırsızlanıyorum aslında, işe yarayıp yaramayacağı hakkında çok sabırsızım. İnşallah işe yarar. Şu şekilde temiz bir karıştırıcı ile diğerine yapıştırmaya çalışıyorum.
arkadaşlar tüm çevresine hoparlörün bodiyle yapıştıracağız. Yapıştırma işlemi bittikten sonra montaj işlemine geçeceğiz. Ben yapıştırma işlemi tamamladıktan sonra videoya devam edeceğim. Böyle zamanı uzatmak istemediğim için. Değerli arkadaşlar, kapı pandizotumuzu yerine taktık, montajını yaptık. Hoparlörümüzü de monte ettik. Şimdi gayet temiz ve güzel bir ses alıyoruz. Hoparlör tamir videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Sabırla beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Daha fazla tamir videosu ve tamirat bilgisi edinebilmeniz için kanalıma lütfen abone olun. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.